Cyril sydd eithi. O'r peldroed at y dartia ac mae'r uwch gyngrau'r fartiant yn neud tua'r terfyn yr wythnos yma yn Milton Keynes efo'r rowndia cyn-derfynol a'r rownd derfynol yn cael eu cynnal nos Wener ac mae pethau'n edrych yn dda i'r Cymro Johnny Clayton. Efo ni rwan mae'r gohebydd dartia Dylan Williams. Croeso ato ni, prawn da Dylan. Lle da ni arni ar hyn o bryd? Fel o'n i'n dweud, mae pethau'n edrych yn dda i Johnny Clayton, y fferet. Pnawn da Dylan. Fel wedys ti yn dy gyflwyniad, mae'r gystadleuaeth yn cynnesu nawr gyda 2 noson i fynd, ond mae yna dal 6 chwaraewr sydd yn ymladd rili fod yn yr rownd gynderfynol na nos Wener, a fi'n falch gweud bod Johnny Clayton yn un o'r rheini. Petai yn medru wneud ni, fe fydde'r Cymro cyntaf i gyrraedd y rownd gynderfynol o'r uwch cyngrair, ac i wneud ni yn ei flwyddyn gyntaf yn yr ymgyrch yr uwch cyngrair, fydde ein tipyn o gamp. Be sy'n rhaid o'n wneud wedyn i fynd trwad i'r gemau terfynol mae rowndia cyn-derfynol yn gyntaf wrth gwrs? Felly, pan dechreuodd y gystadleuaeth nôl a ddechrau mis Ebrill, oedd yna 10 yn y gystadleuaeth, wedyn gath ei dorri lawr i 8, a wedyn nos Wener byddwn ni'n gweld y gystadleuaeth yn cael ei dorri lawr yn bellach i'r 4 gorau. A fel mae pethau ar hyn o bryd, mae Johnny yn eistedd yn y 4ydd lle. Heno mae yn warebyn Peter Wright, pe bai Johnny yn curo Peter Wright heno, a bod y 5 safle wedyn y gŵr o Wlad Belg Dimitri van den Berg yn colli. Bydde hynny'n cadarnhau lle Johnny yn y 4 ola, felly dyna'r gobeith rili bod Johnny'n curo Peter Wright heno a bod van den Berg yn colli. Ia. Pwy di y ffefryn drwyddi draw wedyn i gipio'r gystadleuaeth fawreddog yma? Bydde rhaid i ti weid Michael van Gerwen, fel un o'r ffefrynnau, mae wedi bod rhif 1 yn y byd am 7 mlynedd tan bod Gerwen Price yn cymryd oddi wrtho fe yn mis Ionawr. Felly ti byth yn gallu edrych pasio Michael van Gerwen, ond yn yr ail safle mae da ni Nathan Aspinall. Y Sais ath e'r ffeinal llynedd, a nath golli erbyn Glen Durrant, felly bydd Aspinall yn gobeithio cymryd y cam yn bellach eleni, ond fydden ni wir yn gobeithio gweld Johnny nawr yn ennill y 2 noson nesaf ac yn mynd yn bell nos Wener gobeithio. Hollol, gobeithio hynny'n wir a'r cefnogwyr yn ôl 1000 yn hytrach na 10,000, ond heini yn gwneud gwahaniaeth mawr hefyd. Dylan, diolch yn fawr iawn. Dylan. A ni pnawn 'ma, diolch yn fawr iawn.